Bisi burum no talpilala jorao no Murasing Hoda Hukumu ter palai jagui tongo taklai bisiobo haino hai palai jakha o ter no Murasing Socio Cultural Festival eba khe ter state level ni palai jakha Santirbazar bkhasteni Paticheri Murasing parao Phas halni sarikni damchar jorao jati gothar mwswngwi chengwirio o ter no TTRDC ni CM Mochang Purnochandra Jomatia bono karibo oro phaimanjak phaika 36 Santirbazar Chongbarini MLA Mochang Pramod Riang MDC Devojit Tripura Ramgopal Murasing Ashwini Kumar Murasing te Sunil Murasing no karibo Murasing Hodani juda juda adongsong dal bidal rechamung masamungni bisingtei o ter no palaijakha juda juda thaini simi bisi burum no dal bidal bosongni lukurok kothum laimani mangpili nukjagui no tongo Santirbazar bkhasteni simi Sanjay Murasingni koktuma Chumui TV Paiplaya hambai yaparo chu Murasing Hoda ni bkhaktui sini Hoda kri khangke sung mungsaya chini individual hangke mungsaya tini Hoda tongwisi samaj tongwisi dopha tongwisi chini sini mung tong tini nung doctor ngui mane engineer ngui mane ba political leader ngui mane nini jekono philo nung hoyto buinisai superior ngui mane kintu jeni ni society ungklau onslojak ngui tongkhangke nung aprola chimung manai nung Murasing ni ngui ba Jomatia ni ngui janja society ni je phangthung nung kusogo kaifa thangthung kintu nini o society ni borok je pro lamao chugya khinuknai aprang kini ni la chimung phainai hani bangoi chung wan chunani nangnai sini society ni je ungklogo klaijak rungno जों बाहायके बोसकांगो तबोui manai amosung je chokjak wan chokjak borok rok wan chokbainani nangnai hai hwnui ang koboknani muchu chakri maha chakri khaiha Agartala o thangpainai Delhi o thangpainai Mumbai o thangpainai nok tangui tongnai sin society bahaike chole sai samaya chini tradition bahaike preserve unai rokha ungui tongnai sai samaya Pawai thangmani hai chung nukjau kwbangma chiniti prasani bisingo bo haike thangmani nukjau ang borok no bo koinani muchu tini chung kami amchaio kona konao tongnai chini samajni borok ungklo onslojak no chung bahaike bwskango to manai boni bangoi chung contribution khailani nai tini chung nugu contribution khaithani bo haini je chokya borok ni si contribution bangko je chokjak bosi contribution khaimani komungko ngani bangai joto society ni je chokjak borok rok chokjak ongsho ni borok rok amoni bisayo chung wan choklainani nangnai